NDA presidential nominee Droupadi Murmu pra Saturday te Kolkata jabo koi kena thaka to visit cancel kurishe. Former Japanese Prime Minister Shinzo Abe laga mot mark kuribole desh te one day national mourning manai nimite ase. Murmu pra kisim kisim state te visit kuri ase. July 18 presidential poll te contest kuribole nimite lawmakers khan ke tai khan support kuribole modot mangi ase. NDA presidential nominee Droupadi Murmu pra Saturday te Kolkata jabo koi kena thaka to visit cancel kurishe. Former Japanese Prime Minister Shinzo Abe laga mot mark kuribole desh te one day national mourning manai nimite ase. Murmu pra kisim kisim state te visit kuri ase. July 18 presidential poll te contest kuribole nimite lawmakers khan ke tai khan support kuribole modot mangi ase. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.